Assalamualaikum, apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan bawakan kepada Anda semua bagaimana satu cara untuk kita membuat bonsai kita kelihatan menjadi lebih tua. Baiklah teman-teman, sekiranya Anda ingin mengetahui bagaimanakah caranya kita yang boleh kita lakukan ataupun salah satu cara yang boleh kita lakukan untuk membuat bahan bonsai kita, terutamanya ya teman-teman, bahagian batang pada bahagian pokok bonsai kita menjadi kelihatan lebih tua. Pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai. Oke, jom. Jangan skip tahu, nanti Anda terlepas langkah-langkah yang perlu Anda lakukan. Jom kita teruskan. Baiklah teman-teman semua, yang pertama kali apa yang kita perlu sediakan ialah kita perlu menyediakan bahan-bahan ataupun alat-alat yang kita perlukan untuk kita melakukan proses penuaan kepada batang bonsai kita. Okey, boleh teman-teman. Di sini saya menyediakan beberapa jenis pisau ya. Pisau macam ni ya. Okey. Okey. Ini adalah beberapa jenis pisau teman kita gunakan ya. Okey. Di mana pisau ini adalah di dalam box sini ya. Box dan dia mempunyai beberapa jenis mata lagi ya. Macam ni. Okey. Kita juga boleh menggunakan pisau biasa macam ni ya. Yang penting pisau tu mestilah tajam ya kan, dan sesuai untuk kita membuat proses penuaan pada batang pokok bonsai kita. Okey. Dan yang paling penting juga teman-teman, kita memerlukan bonsai kita ya. Okey, ini bonsai macam ni. Macam ni teman. Kita akan lakukan yang mana kita akan membuat penuaan pada bahagian batang nanti. Okey, baiklah teman, itu adalah beberapa peralatan yang kita perlukan untuk kita membuat kesan tua pada batang bahan bonsai kita. Baiklah teman-teman, sekarang kita teruskan langkah-langkah yang kita perlu lakukan untuk kita menjadikan bahan bonsai kita kelihatan menjadi tua ataupun kelihatan agak tua ataupun kelihatan tua, terutamanya pada bahagian batang bahan bonsai kita. Okey, jom kita teruskan. Baiklah teman-teman, untuk perkongsian kali ini saya akan bawakan kepada Anda bagaimana cara kita melakukan proses penuaan kepada bahagian batang pokok bonsai kita. Okey, untuk perkongsian kali ini teman-teman, saya menggunakan pokok jeliti ya ataupun pokok anting putri sebagai bahan untuk kita lakukan proses penuaan batang pada pokok bonsai kita. Okey, teman-teman, di mana untuk perkongsian kali ini saya akan menggunakan cara mengupas kulit teman-teman. Saya akan menggunakan cara mengupas kulit. Di mana untuk pengetahuan kita bersama ya, terdapat berbagai cara kita boleh lakukan untuk kita membuat batang bahan bonsai kita menjadi nampak lebih tua ataupun nampak tua. Antaranya teman, mengupas kulit. Kita juga boleh membakar ya bahagian batang ni, dan juga kita boleh mengupas kayu sekali, isi kayu sekali bahan bonsai kita teman. Dan juga kita juga boleh memahat ya teman. Itu adalah antara proses ataupun langkah-langkah yang kita boleh lakukan untuk menghasilkan bahan bonsai kita menjadi kelihatan nampak tua, terutamanya pada bahagian batangnya ya teman. Baiklah teman, kita teruskan saja ya perkongsian saya pada kali ini, iaitu bagaimanakah ataupun salah satu cara yang boleh kita lakukan untuk membuat batang bahagian bonsai kita menjadi kelihatan lebih tua. Yaitu teman, untuk perkongsian kali ini saya akan menggunakan cara mengupas kulit. Baiklah teman, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini ya. Jangan skip tu, nanti Anda terlepas langkah-langkah yang perlu. Okey, jom kita teruskan. Baiklah teman-teman, apa yang paling penting ialah pastikan Anda sebelum melakukan pengupasan kulit pada bahan bonsai kita ini teman-teman, pastikan bahan bonsai ada itu sudah matang teman-teman, tidak terlalu muda ya, sudah matang. Contohnya macam ni ya, ini sudah matang teman-teman. Walaupun besar kecil mini ya, tapi sudah matang teman-teman. Macam ni ya, sudah matang. Jadi sangat sesuai untuk kita lakukan proses penuaan pada bahagian batang dengan cara pengupasan kulit. Okey. Yang kedua teman-teman, pastikan Anda untuk melakukan pengupasan kulit pada bahan bonsai kita menggunakan pisau yang tajam teman-teman. Oleh kerana bonsai ini besar mini ataupun kecil, jadi kita menggunakan pisau yang kecil teman-teman, saiz pisau yang kecil macam ni. Okey, pastikan pisau tu pisau yang tajam teman-teman, dan sesuai untuk kita melakukan pengupasan kulit pada bahan bonsai kita itu. Okey, teman-teman, langkah yang pertama ya yang perlu kita lakukan sebelum kita melakukan kupasan kulit pada batang bahagian bonsai kita ni teman, pastikan batang bahagian bonsai ini kita bersih dulu ya teman, dengan ada kotoran ataupun tanah-tanah ya ataupun kulit-kulit yang tumbuh pada batang ni, pastikan yang bersih ya. Dan yang penting teman-teman, pastikan bahan bonsai kita itu tumbuh segar dan sehat ya. Okey. Baiklah teman-teman, kita sekarang lakukan proses pengupasan kulit pada bahan bonsai kita. Okey ya teman-teman, saya bercadang
untuk mengupas kulit bahagian sini nanti. InsyaAllah ya. Jom kita saksikan bersama-sama ya bagaimanakah kita melakukan pengupasan kulit pada bahan batang bahan bonsai kita supaya ia kelihatan menjadi lebih tua. Oke, sama-sama ya teman. Pastikan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pastikan Anda sentiasa berhati-hati ya teman-teman. Oke, nampak tak teman? Tak? Oke, saya dah pun mengupas kulit bagian ni ya. Bagian ni. Nampak tak? Oke, itu. Pastikan semasa Anda melakukan pengupasan kulit macam ni ya teman-teman, pastikan Anda mengupas sampai ke isi kayu ya. Jangan masih ada tertinggal lagi kesan-kesan yang licin tu ataupun macam berlendir tu ya. Ini sekiranya Anda tidak mengupas kulit ini sampai ke isi kayu, nanti akan menyebabkan kulit yang kita kupas tadi tu kan akan bercantum semula dan tidak akan menghasilkan gaya kesan tua yang kita inginkan. Jadi kena kupas sampai ke isi kayu ya. Oke, macam tu teman. Macam tu ya. Kita buat biar nampak, biar sampai ke isi kayu macam tu. Nampak tak? Macam tu. Sampai ke isi kayu ya. Buat macam tu ya. Okey. Kikis, kupas kulit, lepas tu kikis sampai ke isi kayu. Ini adalah bertujuan untuk mengelakkan hasil daripada kupasan kulit kita lakukan tadi bercantum semula ya. Apa yang penting teman-teman, pastikan Anda menggunakan pisau yang sesuai dan tajam ya. Itu yang paling penting. Sekiranya Anda melakukan proses pengupasan kulit atau proses penuaan kulit kepada bonsai Anda menggunakan pokok yang besar-besar, Anda boleh gunakan pisau yang besar ya teman. Di sini saya hanya melakukan proses penuaan kepada bahan bonsai yang kecil, jadi saya menggunakan pisau yang besar kecil. Kita menggunakan saiz pisau yang bersesuaian ya teman. Dan sekarang teman kita akan buat dekat sini sikit ya. Kita akan kupas sikit kulit bahagian ni. Okey, macam tu teman. Nampak tak? Nampak kan? Macam tu. Okey. Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu ya perkongsian daripada saya untuk perkongsian kali ini, di mana bagaimanakah cara kita melakukan proses penuaan pada batang bahan bonsai kita, iaitu dengan cara mengupas kulit ya teman. Di mana untuk perkongsian kali ini saya menggunakan salah satu caranya ialah cara kita mengupas kulit pada bahagian batang bahan bonsai kita. Supaya nanti satu masa kita akan tunggu ya, mungkin dalam 6 bulan ke atas macam tu, kulit yang akan sembuh ya, dan bahagian kita kupas ini akan
tinggal masih kelihatan tinggal seperti kayu macam ini, dan ini akan mengakibatkan bahan bonsai yang kita kupas kulitnya akan kelihatan tua, menampakkan tanda-tanda ketuaan penuaan pada batang bahan bonsai kita. Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini, yaitu bagaimanakah secara kita boleh lakukan kepada bahan bonsai kita untuk kita menampakkan karakter pada batang bahan bonsai kita menjadi kelihatan tua, seolah-olah bahan bonsai kita itu sudah berusia terlalu lama. Baiklah teman-teman, seperti biasa ya, saya mengharapkan dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini, yaitu salah satu cara ataupun tips untuk kita membuatkan batang bahan bonsai kita kelihatan menjadi tua. Baiklah teman-teman, seperti biasa ya, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya kali ini bermanfaat kepada Anda ya, sila klik butang subscribe dan tekan tombol loceng supaya Anda menjadi orang yang pertama akan dapat mengikuti perkembangan terbaru daripada channel saya ini. Dan sebelum itu, saya ucapkan terima kasih kepada Anda semua kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada kali ini dari mula hingga selesai. Baiklah teman-teman, sekiranya Anda ada cadangan atau persoalan ya, sila tuliskan di ruangan komen. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan Anda. Dan terima kasih saya ucapkan kepada Anda semua di atas cadangan yang telah Anda berikan kepada saya ya. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Anda yang telah pun subscribe channel saya ini. Terima kasih banyak-banyak ya teman-teman. Dan bagi Anda yang masih belum subscribe itu, silalah subscribe ya teman-teman. Sama-sama kita berkongsi ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Oke teman-teman, seperti biasa lah, apabila bahan bonsai kita dah siap kita buat macam ni ya, letakkan bahan bonsai kita ni seperti biasa. Biar bahan bonsai kita mendapat cahaya matahari yang cukup ya, untuk membantu mempercepatkan proses penyembuhan pada kulit yang kita kupas tadi dan mempercepatkan kesan ketuaan yang kita telah buatkan tadi. Baiklah teman-teman, seperti biasa, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama bersalawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita akan mendapat syafaatnya dari dunia akhirat insyaallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa barik wasallim. Baiklah teman-teman semua, setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya kali ini. Salam satu bi, salam bonsai, salam satu Malaysia. Bye bye.